Dai ni na ahkying aten hta anhte ni gade ram ma Karai Kasang a mungga hpe hkam la ai madat la ai ma rai timung, dai ni rai Karai Kasang a mungga hpe anhte a asak hkrun lam hta tatut akyu jashawn asak hkrung ai jai lang ai lam n nga jang, dai ni anhte gaw Karai Kasang a man hta kaman lila sha re ai. Manawp jau jau, nhtoi htoi sai, Madu hpe ngai shakawn ai. Nye a asak hkrung lam yawng gaw Madu a chyeju ni hkrai. Yawng a ntsa, ten shagu hta, sut ma ai chyeju ni hkrai. Haleluya, Madu hpe ngai shakawn ai. Yawng ngwipyaw kabu gara chyeju hpring ai ahkying aten rai u ga, dai anhte a Madu Hkristu kaw na ngwipyaw ai hte chyeju akyu ara gaw mungga hkam la nga ai tsawra ai nu wa hpunau ni yawng hkra hte a ntsa hta tutnawng e hpring tsup nga u ga. Rai ngut ai ni, kalang bai anhte rau sha mungga hta matut na gawgap la na, jawm n-gun la na matu, mungga ga baw hku na hkam la ai hte maren tatut jai lang ga, ngu ai ga baw hte rau, dai ni n-gun jaw mayu ai. Dai gaw tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte na asak hkrun lam hta anhte gaw hkam gaw grai hkam la ai, chye gaw grai chye taw timung, anhte na asak hkrun lam hta gawng kya lam gaw tatut asak hkrung ai, tatut jai lang ai lam hta dai ni anhte grai gawng kya ai. Chyum laika chyum daw langai mi hpe anhte jawm dat hkam la ga. Luka laika daw kaba 11 kaji 28 hta kaning nga tsun ai ta nga jang e, Yesu gaw, "Rai sa, Karai Kasang a mungga madat la nna hkan nang ai ni gaw a lu ma ai," nga ai. Karai Kasang a mungga hta anhte hpe kaning nga tsun ai ta nga jang, dai Karai Kasang a mungga hpe madat la nna n hkan nang ai ni gaw a lu ma ai, nga na n tsun ai. Kaning nga tsun ai, Karai Kasang a mungga hpe madat la nna hkan nang ai ni she Karai Kasang a man hta a lu ai. Yang dai ni tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte langai hprai gaw, Karai Kasang a mungga hpe gaw anhte madat ai, anhte hkam la ai, Karai Kasang a mungga hpe anhte madat mara. Rai timung, dai ni anhte na asak hkrun lam hta, anhte gaw madat la nna hkam la da nna, tatut asak hkrung ai lam hta, dai mungga hte maren asak hkrung ai hta anhte ni gaw grai gawng kya ai. Dai ni Karai Kasang gaw anhte hpe shi a mungga hte maren asak hkrung shangun mayu ai re. Rai timung, dai ni gaw anhte gaw masha madat la nna anhte gaw tawn kau ai. Matut na shawng lam de dai mungga hte anhte n sa ai. Dai gaw Karai Kasang gaw anhte hpe madat la kaw sha anhte hpe n jahkring kau shangun mayu ai. Madat la nna matut shawng lam de dai mungga hte asak hkrung na matu, Karai Kasang gaw anhte hpe matut na ra sharawng ai re ai. Rai timung, dai ni anhte gaw mungga gaw grai madat la ai. Rai timung, kaja wa tatut asak hkrun lam hta, jai lang ai akyu jashawn ai lam hta, dai ni anhte ni grai gawng kya ai. Dai majaw, dai ni tsawra ai nu wa hpunau ni hpe n-gun jaw mayu gaw, dai ni anhte mungga mung madat ga. Mungga madat la nna, dai Karai Kasang a mungga hta hkang da ai, Karai Kasang a mungga hta tsun ai hte maren, dai ni anhte langai hprai gaw tatut asak hkrun lam hta, dai mungga hte maren asak hkrung sa wa ga, ngu na dai ni n-gun jaw mayu ai. Dai ni anhte chye sha chye tawn da rau n byin ai. Dai ni anhte chye tawn da hta, dai anhte chye da, na da sai, lu da sai mungga hpe, tatut asak hkrun lam hta akyu jashawn jai lang nna, dai mungga hte asak hkrung na gaw, dai ni anhte a matu grai ahkyak nga ai. Dai ni Karai Kasang mung anhte hpe dai hku byin shangun mayu ai. Dai majaw, Karai Kasang a mungga hta mung shi anhte hpe asan tsun da sai, Karai Kasang a mungga madat la nna hkan nang ai ni gaw a lu ma ai. Karai Kasang a mungga hpe madat nna hkan nang ai ni gaw a lu ai. Dai ni anhte na asak hkrun lam gaw hkan nang hkan sa asak hkrung ra re. Rai timung, dai ni anhte gaw sha madat la nna, aw, rai nga ai, ngu kaw sha anhte jahtum da ai. Dai hku n re ai. Dai ni Karai Kasang gaw anhte hpe galoi mung ahkying aten shagu, shani shagu, minit sakan shagu hta shi a mungga hta tatut asak hkrung shangun mayu ai re ai. Dai ni anhte Hkristan ni rawt jat galu kaba wa lam hta gawng kya ai. Dai ni anhte Hkristan ni Karai Kasang a kasha re nga ninglet, dai ni anhte hta hpa majaw chyeju n byin ai, hpa majaw grit yawm ai lam ni law taw ai da nga jang e, dai ni anhte gaw Karai Kasang a mungga hta tatut asak hkrung ai lam n nga ai, madat la nna sha shangut kau ai majaw re. Dai ni Karai Kasang gaw anhte hpe dai mungga hta tatut asak hkrung sa wa shangun mayu ai. Dai majaw, dai ni anhte langai hkrai, Karai Kasang a mungga hta anhte hpe gara hku sharin da ai. Karai Kasang gaw anhte hpe shada da tsawra na matu, shada da mara raw da hkat na matu, dai ni anhte shada da galoi mung, dai Karai Kasang a mungga hta matut mahkai na, dai Karai Kasang a mungga hta shada da gaw gap na matu, Karai Kasang anhte hpe mungga hta tsun da ai. Dai Karai Kasang a mungga hta tsun da ai lam ni hpe dai ni anhte gaw tatut akyu jashawn na matu re. Tsawra u nga hte maren dai ni anhte gaw shada tsawra na matu re. Ni, tsawra ai ngu shaloi, Karai Kasang gaw gade ram du hkra anhte hpe tsun ai, hpyen wa hpe du hkra anhte hpe tsawra shangun ai. Dai ni anhte ni gaw dai lam ni hpe anhte chye da rai timung, dai ni anhte kaja wa tatut asak hkrung lam hta gaw, hpyen wa hpe hkum tsun, dai ni anhte nta masha shada, dai ni anhte amyu ru sai shada sha pa naw gaw, dai ni anhte n lu tsawra ai. Hpa majaw n lu tsawra ai? Karai Kasang a mungga hpe tatut madat mara hkan nang hkan sa lam n nga majaw re ai. Dai majaw dai ni n-gun jaw mayu ai gaw, dai ni anhte langai hprai gaw, mungga hpe madat la na, bawnu kaw sha bang da, na hte sha na la na anhte n shakre kau ga. Dai ni dai Karai Kasang a mungga hta anhte tatut hkan nang hkan sa asak hkrung let, dai ni mungkan hta Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan shadawng let, galu kaba wa ai Karai Kasang a kasha ni anhte tai ga, ngu na, dai ni mungga kadun mi hte rau tsawra ai nu wa ni hpe ndaram mi n-gun jaw dat ai. Mungga na la ai ni yawng a ntsa Karai Kasang matut nna shaman ya nga u ga, dai mungga gaw yawng a matu chyeju byin u ga.